Servilo. Dai, come tagli il campo del... Oh, scarica! Sì! Ma che è d'oro il campo? 15 euro. Dai!